Kauwhata kauamo. Ko te kauwhata kauamo tētahi momo kauwhata e whakaatu ana i ngā raraunga matua o tētahi kohinga raraunga. Arā, he pouaka e whakaatu ana i te whānui o ngā raraunga kei te haurua waenga, mai i te hauwhā raro ki te hauwhā runga. He rārangi e whakaatu ana i te tau waenga me ngā kauamo. He, he rārangi e toro atu ana i te hauwhā runga ki te mōrahi, tētahi atu rārangi e toro atu i te hauwhā raro ki te mōkito. Ko te tikanga kua oti tō rautō ināianei. Ka kite ki konei, ia pouaka ka piki mā te 10, 90, 100, 110, tae ana ki te 320, 330. Nā reira, e pai ana ki te whakamahi i te āwhata pērā mō te kauwhata kauamo. Heoi anō, ko te mahi tuatahi, te kimi i ngā uara mō te mōkito, te hauwhā raro, te tau waenga, te hauwhā runga, me te mōrahi. He, he ngāwari te mōkito, arā, ko te 99 kei konei. He ngāwari hoki te mōrahi, 327. Ka huri ki te tau waenga, arā, te nama kei waenganui rawa. Kei te mōhio tātou, 30 te nui o te tīpako. Nā reira, ko te tau waenga te nama kei waenganui o aua nama 30. Anei ngā nama 30. Tahi ki te 30. Ko te tau waenga he nama kei waenganui pū. Arā, 15 ngā nama iti, 15 ngā nama nui. Ko te tau waenga, kei waenganui i te 15 me te 16. Mō te hauwhā raro, mō te hauwhā raro, Kei a tātou 15 ngā nama. Ko te nama kei waenganui, ko te tuawaru, arā, tahi, rua, toru, whit, whā, rima, ono, whitu, ngā nama iti iho, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, ngā nama nui ake, ko te, ko te waru, tuawaru te nama kei waenganui. Pērā hoki mō te hauwhā runga. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu ngā nama mai i te tau waenga ki te hauwhā runga. E whitu ngā nama, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, mai te 30 ki te nama 23, arā te tuawaru mai te mutunga. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nā reira, anei te te nama 15, arā, ko te 150. 150. 90. Anei te nama 16, 154. 154. Ko te tikanga pāngarau ki te kimi i tētahi waenga, i, i tētahi nama waenganui pū i ēnei nama e rua, tāpirihia ngā nama, ā, whakawehea te otinga ki te rua. Ka tāpirihia te 150 ki te 154, e whā ki konei, 5 tāpiri 5 ka 10, 1, 2, 3, 304. Nā, whakawehia ki te rua, hauroa te whā ka rua, hauroa te 30 ka 15, Ka 152 te tau waenga. Te mōkito, 99, te hauwhā, te tau waenga, 152, te mōrahi, 327. Ināianei ka kimihia te hauwhā raro me te hauwhā runga. Ka kaute te tuawaru. Tahi, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Mō te, nā reira, ko te 130 te hauwhā raro. Nā, me te hauwhā runga. Nā, mō te hauwhā runga, ka kaute whakamuri mai te, tīm, mai te mutunga, tahi, rua, toru, whā, rima, hoki, ka tau ki te māui ki konei. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. 203. 203. Te hauwhā runga. Nā reira, ināianei kei a tātou ngā raraunga matua, ka taea te tuhi te kauwhata kauamo. Ka tīmata ki te 99. Nā reira, kei konei te 90, kei konei te 100, he tata te 99, he tata te 99 ki te 100. Uh, hoki whakamuri kia kotahi pea. Arā, mō te mōkito, mō te hauwhā raro, 130, anei te 130. Mō te tauwaenga, 150 mā rua, tahi, rua. Kei konei pea. Mō te hauwhā runga, 203. 200 ki konei, tahi, rua, toru. Pea. Me te mea whakamutunga, 327. 320, o 330, mā iwa, mā waru, mā whitu. Ināianei, ka taea te tuhi he, he rārangi o te tau waenga. He rārangi, he pouaka mō te haurua waenga, ka tīmata kei te uh, hauwhā raro. Ka mutu, kei te hauwhā runga, he pouaka. Me ngā kauamo, e haere mai te mōkito ki te hauwhā raro, e mai te hauwhā runga ki te mōrahi. Arā tō tātou kauwhata kauamo, nā ko te mea nui ināianei te taitara mō te kauwhata. Kei konei tētahi kua whakaritea kētia e au te taumaha o ngā rīwai. Ā, me tāpiri hoki te wai ine, arā, ko ngā karamu, he G ērā. Kua oti pea tō tātou kauwhata kauamo.